Dave Newman í bænum. Það er allir að tala það. Þessir að reykja þá fer maður svona smá inn í drauma heim og því ég heiti Sævar gera og fekk Jón og eftir það var ég bara svo fyrst glaður því að ég fekk mér að það einhverja tvo spóka með Sævari og ég án aðeins og eitthvað eftir að Jón þessi sýnir fyrir það ég reykti nú komið í dag og það svona eftir og hann var eitthvað að skrifa um daginn já og svo jörðin flöt ég fór eitthvað að spá í því daginn eitthvað byggis að þetta ég bara jörðin gæti það við það bara ekki séns það búið að fljúa að hringin í kringum jörðinu og annað og þú sér sjórinn og þá hann þú sér það að það kúft jörðin ekki flöt þú sér það bara þannig að oft getur
hvernig orðaði Vigdís Finnbogadóttir. Hún orðaði þetta ekki, það var einhver feministi, já það var hún hérna sem að réðist að henni Hafdísi Huldu hérna úr Kuskus. Sem að öfga feministi geti eiginlega góðan málstaf og það er þannig að það þarf ekki nema einn öfgamann til að eiginlega góðan málstaf eins og múslimar. Þá allir múslimar dæmdir út frá þessum eina múslima og kristni trúin líka þannig að það eru öfgamenn í henni og ef maður horfi bara á þess að þess að stand-up sem ég var að setja inn fyrst sko. Það sem að kristni trúin tekið svolítið og kaffar það er eitthvað til að eitthvað að finna þannig að eins og þetta er náttúrulega bara við vorum ekki komin lengra í þróuninni þarna og hérna það er eitthvað gott að finna þar eins og í korunum og eitthvað gott við Shiva, Vishnu, Rama og Krishna og en Buddha hann er eini sem að eina trúin sem eru ekki stundið trúboð og eina trúin sem vil meina að allir séu með sama guðum við höfum mismunandi skilning á honum bara hljómar mjög rökrétt hljómar rosalega rökrétt og það er fárlegt að halda það að trúin sem er ráðandi það sem þú fættist sé sú rétta og barnalegt að ég gleymdi veskinu minn heima kíkja henni inn, þá þarf að ná í veskinu fara í símann fá rafræn skilriki í símann minn og fara svo í bankan eða ég ætla að heyri pabba ef að pabbi getur hengt í mig og verið að ekki geymi að fara í bankan það er eftir helgi það kemur í ljós og eftir sér